Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min a thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan ah caan ṭha caan sunglawi kan ngei i Pathian bia i hrawmṭinak caan ṭha kan van ngei hi ka lung ai lawm tuk. A ngaitu vialte nan dihlak in Pathian nih thlua in chuah hna seh. Kei hi Mizoram i a ummi kan si i Laimi, Laifa ka si ko nain a tam deuh hi Mizo holh i phung rak chim i Mizo hla rak sa tam deuhmi kan si ruangah Lai Baibal hna hi kan rel tam tuk lo le cu ruangah cun a ngaitu nih ka holh le ka rel zongah ṭha te i rak ka ngaihpiak dingin Bawi Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Tuzan caan i Pathian bia ruahṭi ding i kai thimmi cu Pathian Fapa timi tlangtar in Pathian bia kan i ruahṭi hna la. Pathian bia rel in ngai hna usih. Thawngṭha Luke pakhat relnak 35nak kan van rel lai. Vanmi nih minu sinah Thiang Thlarau na sinah a phan lai i Cungnung Bik thil ti khawhnak nih an khuh lai. Cucaah a thiangmi fa a chuak hngami cu Pathian Fapa ti a si lai. Pathian bia kan relmi le kan chim dingmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuah bang kan pekpiak seh. Tucaan ah hin Pathian Fapa timi sullam hi cawn a herh in ka hngalh le mi tampi nih Pathian Fapa ti a si ruangah hin Jesuh nih hin Pa hi a dang tein a ngeih hrimhrim ko. Voi tampi ka Pa ti a kawhnak a um ko ruangah Jesuh nih na dang in Pa ngei hrimhrim ko tiin an cawnpiak i cu cawnpiaknak rak cohlangtu zong mi tampi an um ve. Amah belte tutan ah hin Pathian Fapa timi sullam taktak hi Khrihfabu le Khrihfa a zumtu tam deuh nih kan hngalh lo ruangah Jesuh nih hin Pa hi a dang tein a ngei ko tiin kan rak i cawnpiak. Amah belte cu Cucu a hmaan lonak kha tutan ah hin langhter kai zuam la. Pathian Fapa timi sullam cu Pathian Fapa minung ah aa cang. Pathian cu taksa in aa langh tinak a si. Pathian Fapa ti kan chim ahhin a Pathian sinak te kha a chim duhnak a si timi kha a hmasa chim ka duh. Pathian Fapa sullam taktak cu hitihin kan chim tuah lai. Jesuh nih hin a dang tein pa rak ngei taktak selaw ahodah a pa si hnga? Pathian Fapa Jesuh hi ti a si ruangah Jesuh nih a dang tein pa ngei ko kan ti taktak ko si cun ho thlah pa si la timi kha cawn a herh. A pakhatnak ah cun Kan Baibal thiang nih hin Jesuh cu mi fapa, minung fapa, Mizo holh in mihring fapa tiah kawh a si. Zeicah kan ti cun Thawngṭha Mathai 12 a relnak pariatnak ah cun tiin kan hmuh. Zeitintiah mi fapa hi Sabbath hmanh ah bawi a si a ti ruangah Jesuh hi mi fapa, minung fapa, mihring fapa tiah kawh a si. Cuti a si cun Pathian Fapa ti kawh a si ruangah Jesuh i Pathian Fapa ti a si ruang i Jesuh nih a dang te i Pa a ngeih taktak a si cun mi Fapa ti a si ruangah mi cu a pa si ve ko lo maw? Minung Fapa ti a kawh a si ruangah Mihring fapa ti a si ruangah a pa cu minung mi cu a si ve ko lo maw timi kha biahalnak a um kho. A ruang cu Pathian fapa ti ruang hi a pa dang tein Pathian a ngeih kan ti si cun mi fapa ti a si ve ko cu te. Mi cu a pa ti awk a si ve ko. Amah belte cu Jesuh a pa cu hohmanh nih minung mi kha a si tiin kan chim bal lo. Mi fapa, minung fapa timi sullam cu minung a sinak kha a kawh i minung a sinak kha a chim duhnak a si timi kha kan fian lo i kan pemh lo cun Pathian fapa ti ruangah a dang te pa a ngeih ko si cun mi fapa kan ti khan mi kha a pa kan ti khawh ve ko. Amah belte cu mi kha pa si lo, mi fapa ti a chim khan a minung sinak kha a chim duhnak si timi kha a pakhatnak chim ka duh. Cun a pahnihnak a chim ṭhan ka duhmi cu David fapa tiah Jesuh hi kawh a rak si. Thawngṭha Matthai 15 relnak 22 ahcun mi fapa tiah Jesuh cu kawh a si. Cuti a si ahcun Pathian fapa ti i Pathian a dang tein pa a ngei ko kan ti si cun hika zawn hin teh David fapa ti a si ruangah hin David cu a pa a si ve ko lo maw? David cu a pa hei ti ding khi a si ve ko lo maw? Ṭha tein Pathian bia hi kan cawn a herh. Amah belte cu Jesuh pa cu hohmanh nih David a si tiin kan chim bal lo. David fapa timi sullam cu zeidah a si kan ti ahcun David hrinsor, David tefa i a hung chuakmi hrinmi a si caah David fapa tiah Bawi Jesuh cu ko a si ko. Bawipa mi cu thangṭhat um ko seh. Timothy sin i Paul cakuat pahnihnak a ngan pahnih relnak pariatnak ah cun zeitindah kan hmuh kan ti cun ka chimmi thawngṭha Jesuh Khrih cu David tefa tiah kawh a si. Cuti a si ruangah David fapa ti kan kawh hin David kha a pa hohmanh an ti bal lo i David fapa i a sawh duhmi cu David hrinsor, David tefa i a hung chuakmi hrinmi a si ruangah khan David fapa tiah kawh a si ko timi kha pahnihnak chim ka duh. Cun a pathumnak i chim ṭhan ka duhmi cu Jesuh nih hin a dang tein pa rak ngei taktak si law Thiang Thlarau cu a pa si awk a si ko. A ruang cu Thawngṭha Matthai dal khat relnak sawmhnihnak kulnak ah cun tihin kan hmuh. Fa a pawimi hi Thiang Thlarau sinin a si tiah a si ruangah Mary nau a pawimi cu Thiang Thlarau sinah a si. Cuti si cun Mary nau pawi khawhnak cu Thiang Thlarau ti a si ruangah Thiang Thlarau cu a pa si ko lo maw? Amah belte hohmanh nih Thiang Thlarau cu a pa kan ti bal lo. Ṭha tein kan Bible hi kan dothlat a hau. Ah, ka kaltak rih lai. A palinak ah cun Pathian Fapa tiah kawh a si ruangah hin mi tampi nih Jesuh nih hin a dang tein Pa a ngei hrimhrim ko tiah an rak chimnak a si. Pathian Fapa timi sullam cu Pathian sinak zeizong vialte ti khotu sinak kha a langhter i Pathian minung ah aa cang, Pathian pumsa in aa langh tinak a si i a Pathiannak kha a kawh hrimhrim ko timi kha chim ka duh. Minung fapa kan timi nih cun a minung sinak a kawh i David fapa kan timi nih cun David tefa hinsor sinak a kawh i Pathian fapa ti a kawh kan kawh ahhin a Pathian sinak kha a chim duhnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih min cu thangṭhat um ko seh. Cucu mi tampi nih an hngal lo i Pathian fapa ti a si ruangah hin a dang tein pa a ngei ko ti han rak chim tawn. Amah belte cu kan Bible hi ṭha tein zoh usilaw Jesuh nih hin a dang te i pa a ngeihnak konglam hi voikhat te hmanh a chim lo timi hi langhter ka duh. Jesuh nih hin pa sinak le fapa sinak he a ngei kopmi a si i micheu nih cun zeitindah fapa a si komi nih cun pa sinak cu a ngeih khawh la a si kho lomi a si. Minung zong fapa kan ti cu a dang tein pa ngei ko cu an ti tawn i an cawnpiak. Ṭha te kan zoh si cun Jesuh hi minung bantuk i ruah ding a si lo. A ruang cu kan Pathian a si ruangah ṭha tein Bible in kan zoh lai. Biathlam 22 relnak 16 ahcun tihin kan hmu i Jesuh nih tihin a ti, keimah cu David tefa le a hrampi deirel arfi ceu ka si a ti. Bawipa Jesuh min cu thangṭhat um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kha Jesuh nih keimah cu David tefa a hrampi deirel arfi cu ka si a ti i David hrampi nih cun zeidah a kawh kan ti cun David kha siangpahrang bawi i a thimtu cu Jehovah kha a si ruangah David hrampi a si Jesuh cu. Ha pakhatnak. Pahnihnak ah cun David tefa a si i David tefa nih cun zeidah kawh kan ti cun David tefa i a hung piannak pumsa i ai langhnak kha a sawh ruangah Jesuh nih cun keimah cu David tefa le hrampi ka si ko a ti ruangah David hrampi le tefa a si khawh cun pa le fapa sinak hi a ngei kho hrimhrim ko. Hallelujah! Hallelujah! Kha fiang ko lo maw? Mi tampi nih cun Jesuh cu ka pa ti Pathian fapa ti si ruangah pa ngei hrimhrim ko si kho lo an ti nain Jesuh hi minung bantuk ruah ding si lo. David hrampi le tefa a si khawh ko ahcun fapa zong a si kho i minung zong kha a si kho ko timi kha hika Bible Bible bia kan relmi ah hin kan hmuh khawhmi cu a si. Johan cakuat pakhatnak panga relnak 20 ah cun tihin kan hmuh. Pathian Fapa cu a ra cang i hngalhnak tak hngalhnak a kan pek caah Pathian tak tak kha kan hngalh a ti kha ṭha tein kan rel lai. Kan rel ṭhan lai. Pathian Fapa cu a ra cang i hngalhnak a kan pek caah Pathian taktak kha kan hngalh. Kan nunnak cu Pathian taktak a simi Fapa Jesuh Khrih chungah khan a um. Amah cu Pathian taktak le zungzal nunnak cu a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Pathian Fapa Jesuh kan timi, Pathian Fapa kan timi kha amah kha Pathian ti lawng hmanh a ti lo. Pathian taktak a simi Fapa Jesuh Khrih chungah khan a um. Amah cu Pathian taktak le zungzal nunnak a ti ruangah Jesuh Pathian Fapa ti kawmi kha Pathian taktak le zungzal nunnak Pa Pathian kha amah kha si hrimhrim ko timi hi Johan cakuat nih cun a kan hmuhsakmi a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa cu thangṭhat um ko seh. Mi tampi nih cun Pathian Fapa ti ruang a dang tein Pa ngei in ti i amah vialte cu Johan cakuat nih cun Pathian taktak tinak an chim bak ko. Cu ruangah el khawh a si lo. Jesuh nih hin a dang tein Pa kha rak ngei taktak si law Hitin kan chim ṭhan khawh lai. Jesuh nih khan pa kha rak ngei taktak si law, pa kong an hal ah khan, pa kong lam an hal ah khan van ah um tiah leh ding a si hnga. Amah belte cu Jesuh nih a let bal. Thawngṭha Johan 14 relnak paruknak ah kan hmuhmi cu Jesuh nih zeitindah a ti kan ti cun keimah hi lam le biatak le nunnak a si. Keimah sinin ti dah lo cu ahohmanh Pa sin an phan kho lo a ti i Pa sin a ti ruang khan mi tampi nih a dang tein hei ka zawn zongah Pa um ko te an ti tawn. A tang te kha ṭha tein kan rel lai. Thawngṭha Johan 14 relnak pasarihnak ah cun zeitindah a ti? Atu cu nan ka hngalh cang caah ka Pa zong kha nan hngalh lai. Atu thawk hin nannih nih amah cu nan hngalh cang, nan hmuh cang, a ti. Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Kha ka pa sinah an phan kho lai lo, ka pa a von ti, a vun ti i a tang te ah atu thawk in nannih nih amah cu ka pa tinak a si. Ka pa cu nan hngalh cang, nan hmuh cang ti bak ko. Fiang ngai. Amah belte cu Philip nih cun a hal ṭhan i tulio i zumtu cheukhat pawl he an i lo ngai Philip hi. Zeitindah Philip nih a ti? Bawipa, na pa cu kan hmuhsak law cucu kan herhmi a si ko, tiah Philip nih a hal ṭhan. A si cung ka zawn in Philip nih Bawipa, na pa cu kan hmuhsak law tiah a hal lio ah hin van ah hin a dang tein pa kha rak um selaw ai ziah me Jesuh nih ka pa cu van ah um e ti leh ding khi a si hnga. Amah belte cu zeitindah Jesuh nih a leh kan ti cun pa kong a hal i pa va kan hmuhsak a ti ko lio ah Philip sinah khan Jesuh nih cun zeitindah a ti? Philip, hi tluk sau nan sinah ka um nain ka pa nan hngal lo maw ti lo, nan ka hngal lo maw a ti. Hallelujah, hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Kha Bawipa na pa kan hmuhsak a ti lio khan Philip, hi tluk in nan sinah ka um nain nan ka hngal lo maw? fiang ngai. Pa kong a hal i pa hmuhsak ding na hal i Jesuh nih nan sinah saupi ka um nan ka hngal lo maw ti cu mi tampi nih an hngalthiam lo. A tangte ka duh tukmi cu Jesuh nih zeitindah a ti? A ka hmumi paoh pa hmu an si i zeitindah ka pa cu kan hmuhter na ti kho a ti. Hallelujah Bawipa cu thangṭha in ko seh. Jesuh kha amah a pa sinak tling khitkhet te a um i pa Pathian taktak kha amah a si ruangah khan ai zia me pa kan hmuhsak cu na ti ee. A ka hmumi paoh cu pa hmu an si ko ti. Mi tampi nan theithiam lo i Philip bangin Jesuh lo pa dang hmu an timi Jesuh lo pa dang he um hrimhrim ko ti nan cawnpiak i si lo. Pathian Fapa ti kawmi Jesuh kha Pa a si i Fapa a si Thiang Thlarau zong a si. Amah zeizong vialte a tling i amah cu thil ti khawhnak ei khatmi Pathian lei le van sertu kan Pathian cu minung sual ruang i vulei a rami kan Pa Pathian hrimhrim ko kha a si ko timi kan theithiam lo. Thawngṭha Johan Hleili relnak sawm pakhatnak ah cun zeitindah a ti? Hleikhatnak ah cun zeitindah a ti? Kan ti ahcun kei pa i ka um le ka pa keimah i a um hi zum u asiloah tuahmi thil ruang tal ah hin zum u a ti hna cu. Pa keimah sinah um le pa cu pa sinah keimah cu ka um timi hi ka thil tuahmi thil a tuahmi a tuahmi thil ruang tal hin zum u ti Jesuh nih a chim bak. Zeithlah tuahmi thil cu vulei a len lio caan ah khan mizaw a damter, mithi a thawhter, Pa Pathian lawng lawng sual ngaithiam khotu a si. Jesuh nih cun sualnak a ngaihthiam. Hallelujah! Bawipa min cu thangṭha in um ko seh. Fapa sinak in minung a sinak in a rawlṭam ve tawn i a ti hal ve tawn i Pathian Pa Pathian a sinak tu in cun sual a ngaihthiam i mithi a thawhthar i khuachia ṭhawl i damlo a damter hna i Cucu pei Judah miphun hna zong nih an hngalh lo ruangah sunparnak bawi cu vailam an khenh chih cu. An bawi an siangpahrang, an Messiah a ra dingmi kha vawlei ah a ra cang i cucu an hngalh lo ruangah vailamtah an khenh chih bang. Mi tampi nih tu lio zongah hin Jesuh a khenh chihtu kan si ko lo maw timi na kha ruah ding tampi a um. Kha Pathian Fapa ti a si ruangah a dang tein a um ah ruah ding a si hrimhrim lo. Amah khan pa sinak hna fapa sinak hna a tling dih ko timi kha tuzan caan ah hin chim ka duh fawn. Tu lio ah cawnpiaknak ah tihin an van cawnpiak i social media le Facebook ah kan van rel i Mi tampi nih caan thlah i kan unau Trinity pawl zong nih caan thla ve i an cathlahmi i a hmaan lo tukmi pakhat an ṭial tawnmi cu Jesuh hi kan pa a si lo. Pa Pathian kha kan pa a si i Jesuh tham cu kan hawi ṭha a si an ti tawn. Pa pakhat lawnglawng kan nei van ah khin Pa Pathian kan pa Jesuh kan pa a si lo an ti tawn. Amah belte cu ṭha tein Bible kan zoh lai. Jesuh cu kan pa a si maw timi kha Bible ah kan zoh tuah lai. Profet Isai pakua relnak paruknak cun zeitindah a ti? Zungzal a hmunmi pa ti a si ruangah Jesuh hi zungzal hmunmi pa a si ruangah pa a si kan pa a si. Pahnihnak ahcun thawngṭha Johan cakuat pakhatnak pathum relnak pakhatnak ahcun zeitindah a ti? Hika zawn te hi ka duh tuk, ka duh tuk. Ngai hmanh u, Pa nih an kan dawt ning hi zeitluk in dah a ngan. Pathian fale tiah kawh kan si, a ti kha. A si cun van ah pa kan ngei an timi kha hika zawn hin Pa nih an kan dawt ning hi a ti i a tangah Pathian fale tiah kawh kan si a vun ti i Relnak panganak cu zeitindah a ti? Amah cu timi kha pa a si. Amah cu kan sualnak latu dingah langhter a si cang a ti. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Kha Pa nih a kan dawt ruangah amah cu kan sualnak latu dingah vulei ah a ra i langhter a si cang. Mizo holh ah fiang ngai amah cu sual na la bo turin a lo lang to a ti. Kha cuti si cun Pa nih a kan dawt i amah cu sualnak lakpiak dingin vulei a ra timi hi fiang tein a kan chim ruangah Jesuh vulei a rami cu Jesuh si i cucu Johan cakuat nih hin Pa nih a kan dawt a timi cu Jesuh hi si hrimhrim ko timi ka chim ka duh ṭhan. Cun a pathumnak ah cun Jesuh cu Johan sin i bia a phuanmi biathlam 21 relnak pasarihnak cun zeitindah a ti kan ti ahcun teitu a simi nih thil vialte hi an co dih lai. A Pathian ka si lai, annih cu ka fa an si lai a ti. Hote dah a fa si dingmi cu teitu hna kha si. Tei dingmi cu zei? Sualnak vulei in tei ding a tam tuk. Nungak tlangval sualnak hna, zu le sa, aa hrokhrawl lihchim, tampi vulei hin tei ding a tam tuk. Cun thil vialte teitu hna cu ka fa an si la a ti ruangah tuchun ni ah Jesuh Khrih min ruang i sualnak a teimi vialte le Jesuh Khrih min ruang i ṭhatlonak a teitu vialte hi ka fa an si lai ti ruangah a fa kan si cun Jesuh kan pa si ko. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. A fiang tuk ee, a fiang tuk ee. Cuticun micheu nih cun Jesuh kan pa si lo an ti fuh cu ṭih a nung tuk, ṭih a nung tuk. Jesuh hi kan pa hrimhrim kha a si ko timi kha hika zawn ah fiang tein kan Baibal nih a langhter. Phundang in tiin ka van chim tuah lai. Jesuh hi kan pa a si lo ti cawnpiaktu le cu cawnpiaknak rak cohlangtu caah cun Jesuh cu an pa a si lo. A ruang Jesuh lo pa dang an ngeih fom cu teh. A um lomi Jesuh lo pa dang an ngeih ruangah Jesuh kan pa a si lo an timi a hmaan ve ko. Tuchun ni ah Jesuh hi kan pa a ti khotu cun hote dah kan ti cun Jesuh lawnglawng hi Pa Pathian a si, amah lawnglawng hi Pathian a si ti a zumtu ca lawnglawng ah Jesuh hi kan pa a si. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa mi cu thangṭha in um ko seh. Micheu ca cun Jesuh hi an pa si hrimhrim lo timi kha phundang in langhter ka duh. Ka kaltak rih lai. Hitihin kan van chim ṭhan tuah lai. Pathian Fapa ti a sinak hmun le caan hi kan theih a herh. A ruang cu mi tampi nih Pathian Fapa Jesuh hi sernak a tuah lio zongah a pawngkam te a rak ummi fapa a si i a dang tein an rak um hrimhrim ko i Pathian Fapa kha a rak um hrimhrim ko an rak ti tawn i cucu kan Bible nih a kan cawnpiak lo. Thawngṭha Luke pakhat relnak 35 nak kan relmi ah khan kan hmuh i Pathian Fapa ti a si lai, ngakchia chuak dingmi cu Pathian Fapa ti a si lai ti a si ruangah Mary a pawimi a von hrin bak khan Pathian Fapa ti a kawh a si. A hlan hrimhrim ah Pathian Fapa ti kawhnak a um lo. Pathian Fapa ti hrimhrim a um lo. A hung chuah bak khan Pathian Fapa a si. Cucu Jesuh hi Baibal ah zungzal a hmunmi Fapa ti i ṭial lo hmanh selaw zungzal i a rak um cangmi Fapa si ruangah e zungzal a hmunmi Fapa hrimhrim a si ko ti nan cawnpiak i Baibal ai ṭial lomi an cawnpiak i a poi tuk a poi tuk. Kan Baibal nih zeitindah a kan cawnpiak? Jesuh hi Genesis in Biathlam tiang rel selaw zungzal a hmunmi fapa a si timi ai ṭial lo i ai ṭialmi cu Profet Isai pakua relnak paruknak ahcun ngakchia chuak dingmi cu zungzal a hmunmi pa ti. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa min cu thangṭhat in um ko seh. Cucu kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si timi hi tuzan caan ah hin kan zum i kan cohlan taktak a herh ko. Zeiruang me Pathian Fapa cu a rat i zeiruang me Pathian Fapa ti a kawh rak si i kan Pathian Jesuh Khrih cu vawlei in zeiruang ah dah a rat kan ti ahcun Hebru pahra relnak pali panga nak kan rel ahcun zeitia cawpa le meheh thisen nih sualnak kha lohter kho lo. Cucaah vawlei a rat lio ah khan raithawinak le thilpek na duh lo caah. pum kha kan caah na kan timhlamh piak a ti. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa min cu thangṭha in um ko seh. Pathian Jesuh Khrih a kan dawtnak ruangah Jopa le meh thisen hna raithawinak le thilpek hna kha a rak duh ti lo i a cohlan duh lo caah amah kha kan sualnak lakpiaktu ding le khamnak kan hmuh khawhnak ding le nang le kei Eden bawchiatnak Eden dum chung i Adam le Evi nih sualnak an tuah ruang i vulei minung vialte hell kal ko ding sualnak hrinmi a simi kha kham kan si khawhnak dingah a pum kha aa lang i amah cu vulei ah a ra i nang le kei kan caah Pathian Pa Pathian kha vailamtah an khenh chihmi kha a rak si ko ee. Israel miphun hna nih khan an hngalh lo ruangah an khenh chih kha si ko. Zei ruang hmanh an khen? Nang le kei thiam kan conak hnga le khamnak taktak kan hmuh khawh nakhnga Pathian Fapa tiah kawhmi Pathian taktak Jesuh Khrih kha nang le kei caah khan vulei a ra timi kha chim ka duh. Mi tampi nan thei lo i Pathian Fapa ti a si ruangah a dang tein Pathian nih in pa hi vulei a van fial i a van thlah i amah cu van ah um an ruah i an ruahnak kha an chim i Bible nih cuticun a kan cawnpiak lo i Pathian Fapa Jesuh Khrih Pathian taktak a si. Amah lo cu Pathian dang kan ngei lo i Jesuh lawnglawng hi kan biak dingmi le kan caah kan biakmi hi a za bak ko timi zong hi tuzan caan ah chim ka duh. Amah lo hi biak ding dang le thangṭhat ding dang kan ngei lo. Thangṭhat ding pahnih pathum thangṭhat cu a har minung hmanh chungkhar nupa lung i ton hmanh a har tuk. Pathum lungton cu zeitindah a si hnga? Jesuh min hi kan damnak a si. Hallelujah. Jesuh min hi kan ṭhawnnak a si. Jesuh min hi kan vankainak min a si. Jesuh min hi kan lawmhnak a si ko. Jesuh lo cu a dang hrimhrim kan ngei lo. Amah kha raithawinak le thilpek a lungton khawh a si lo caah amah kha pumsa in a lang i cucu kan Pa Pathian hrimhrim kha a si ko timi ka chim duh. Jesuh hi Pa Pathian a si ti zumh lo hi mu thihnak a si thihnak. Mi tampi nih ah kan zumh ning ai khat lo nain Pathian le kan in karlak ah a din ahcun a za ko an ti tawn. Si lo. Zumhnak timi cu a hmaan in a hung i a hmaan lomi zumhnak cu kan Pathian Jesuh nih a cohlang lo. A ruang cu amah Jesuh nih pei a chim ko cu. Thawngṭha Johan pariat relnak hleikuanak ah cun zeitindah ti Farasi pawl nih khan Jesuh kha na pa khuazei ah dah a um ti an hal lio ah khan Jesuh nih ka pa cu van ah um tiin a let hna maw? Let hlah. Zeitindah a leh? Thawngṭha John pariat relnak 24 ah cun zeitindah ti? Keimah cu keimah ka si ko timi ka si kha nan zumh lo ahcun nan sualnak chungah nan thi ko lai a ti. Kan Mizo Bible ah cun zeitindah a ti? Ani cu kan i ti awi lo cuan in sual nei reng in in thi mu lam ti bak. Jesuh i Pa Pathian na pa khuazei ah dah a um tiah an halmi a pa kha amah kha keimah kha keimah hi ka si ti nan zumh lo cun nan sualnak chungah nan thi ko lai ti. Jesuh hi pa si ko ti zumh lo hi sualnak hi thihnak bak si ko. Mi tam tuk nih cun hika zawn te keimah cu keimah a timi ani cu kan i a timi hna cu Messiah a ra ding pei a chim duhnak si ko. Messiah a ra dingmi kha keimah kha amah kha ka si a ti duhnak pei si ko cu ti nan chim tawn. Sila biahalmi a um. Biahalmi um hlah selaw an chimmi ka hmaan ve ko kan hei ti ko hnga. Amah belte cu Messiah a ra dingmi kha na si maw timi an hal lo. Na pa cu khuazei ah dah a um ti an hal. Cucu Jesuh nih cun keimah kha keimah ka si. Ani cu ka ni. Amah kha keimah ka si. King James Version ah cun Lai Bible ah cun amah kha keimah ka si tiin um. Amah kha ani cu keimah cu keimah ka si ko ti nan zumh lo cun nan sualnak chungah nan thi lai. Cu ruangah cun Jesuh ah hin a tling hrimhrim ko ee. Jesuh ah hin Pathian sinak a tling khitkhen tein a um ko ee. Kan Mizo Bible King James lehlin tharmi ahcun Timothy simi Paul nih cakuatmi ahcun Pathian cu tisa a lo cang ah tiin a ṭial. Zeidah chim duhnak? Pathian cu tisa in a hung cang a ti. Cu Pathian tisa i a hung cangmi cu Pathian Fapa tiah kawh a si. Kan chim cang bantukin Pathian Fapa timi nih cun a Pathiannak a kawh i mi fapa kan timi nih cun a minung sinak a kawh i David fapa kan timi nih cun David tefa David hrinsor i a hung pian a hung chuahnak kha a kawh timi zong kha kan chim cang. Cu ruangah cun tuzan caan hin u le nau hi bia ngai bia atu vialte hna nan dihlak in ṭha tein ruat tuah hna usih. Kan Pathian Jesuh Khrih lawng lawng hi kan ngeihmi kan Pathian cu si i amah lo Pathian dang kan ngei i amah lo Pa dang hna kan ngei i amah lo Thiang Thlarau dang a um i kan ruahmi hna hi a hmaan lo tukmi si. Kan Bible nih a kan cawnpiak lo. Amah belte cu vawlei a rat lio caan ah khan ka pa ka pa tiin au ve tawn ko. Amah belte cu ka pa ka pa tiin au ko hmanhsehlaw a dang tein a pa ummi kha hei au lo. Minung ah cang i kan ca sualnak lakpiaktu ding ah Jesuh a rat ruangah khan e minung a si caah khan e Judah miphun hna nih an hngalh khawh an hngalh khawh lonak ruangah ka pa ti ruangah khan tuni tuni caan zong an hngalh khawh lonak kha si ko. Jesuh nih ka pa ti ruangah pa dang ngei lo. Amah ah hin pa sinak tling khet khet tein um ko. Voikhat te man hi van ah ka pa um ko tiin a chim bal lo. Cu ruangah cun Jesuh hi kan zumh ding Mizo holh cun umchun kan zumh ding a umchun mi cu Jesuh lawng lawng si ko. Jesuh sinah thla kan cam lai. Jesuh min tipil kan ing lai. Jesuh min khuachia kan ṭhawl lai. Jesuh min in mizaw kan dam lai. Mi tampi nih cun Jesuh min hna hi khuachia ṭhawlnak ah cun an duh ko i thlacamnak ah cun an duh ko. Amah belte cu Jesuh min in tipil ingnak ah an duh lo i kan khamhnak ca ding an cohlang duh lo. Cu ruangah cun tuzan caan in kan dihlak in u le nau Khrih u le nau dawtmi u le nau hna Jesuh Khrih lawng lawng kan Pathian a si. Cu kan Pathian cu Pathian Fapa ti kawhmi ka si ko. Amah lawng lawng hi zum hna si. Amah lawng lawng kan Pathian ngeihchun a si. Vulei hin a dang tein Fapa hi a rak thlah i a dang te a ummi si lo. Amah le mah cu sualnak lakpiak awkah vulei ah a ra i nang le kei kham kan si khawhnak ding ah vulei hin a rami a si ko timi hngal in tuzan caan ah hin kan Bawi Jesuh lawng lawng hi Pathian a si. Cu Pathian cu Pathian Fapa ti a kawh a si. Cucu Pathian a sinak tu kha si timi kha tuzan caan ah nan sinah ka chim khawhmi cu si. Kan bia Pathian bia a ngaitu vialte nan dihlak in Pathian nih thlua in chuah hna selaw ka chimmi vialte kan dihlak ca Pathian nih thlua va kan chuahpiak seh. Kai lawm. Amen.